Express Recording Studios. Hey. Kubathandwa lona, ndimakasathandwa lona. Hey. Ndimphathe apha ndiphathe pha naye undiphathe apha ndiphathe pha siyaphathaphatha now mamumiremo siphilile gasi yiphathaphatha. Hey. Ndataphatha yiphathaphatha uphatha ngandiphathe wena ungaze fundiphathele wena yabona ke wena ngena ngena nhliziyo yam umvulele ndikhetha ke yena nhliziyo yakhe sumvulela ungamvumeli. Makangakwazi ucinga lona njengam makangakwazi ucinga bo yoha angakwazi ulinda lo njengam angakwazi ulinda lo yoha angivulele angivumeke. If the grass is green, asiyehlise asiyetyise khawu mo bathi hey bathi asityibiliki suyenza loo nto olwethu uthando nebalance endinguthungambe futhi sithula ukunyathela njengenyawo ezinebhanyansi mo asityibiliki suyenza loo nto olwethu uthando nebalance okay endinguthungambe futhi sithula ukunyathela njengenyawo ezinebhanyansi mo. In the name of love, sweetie, wozane lakho yitafula and usisi uthafuya alright nama ndize kutafula if sinedili please masithole itafula sikwazi udabukule ucabuzulula bathi ayisuka bathi sukuya ngoba kodwa bona sebesuka bayazi baninzi and bekunzima buya so nam ndithi hayi suka uzala kim wena buya ngicela ubhilive ke lamaqhina kunye namaqhinga now ndizowakhulula please understand me ngoba umculo unqamangele and yo andikwazi usikhulula ndisebenzela utholo wam uhafula but music is part of my life nawe uyazi kumele sonke sihlale sihlafuna ndithi jize ngejezi inkomo yobisi sigxotha indlala kusapho iselwa sihlale silithulula bathi hey, bathi asityibiliki suyenza loo nto olwethu uthando nebalance endinguthungambe futhi sithula ukunyathela njengenyawo ezinebhanyansi mo asityibiliki suyenza loo nto olwethu uthando nebalance endinguthungambe futhi sithula ukunyathela njengenyawo ezinebhanyansi mo.